Сюмоесь, чырткемесь, гажано учкисьёсмы. Кызьы адӟиськоды ни, туннэ реклама даур ТВ-ын умой ужа, кылем эфирын гинэ Вова вераз, Вахрушев, аслаз услугаосыз сярысь, ӧтиз, дэмлаз сое концертъёсты нуыны, ӧтьыны, сюанъёсты нуыны, ӧтьыны. Ну, кызьы адӟиськоды, туннэ со татын ӧвӧл, ужа кыӵе ке но сюанын. Соин ик туннэ нош ик арнялы йылпумъянъёс лэсьто тӥ понна мон, Маша Емельянова. Озьыен, малпасько, тӥляд но мынам кадь ик арняды тунсыко ортчиз. Ну, озьыен, кутском. Маин тунсыко кылиз таиз удмурт арня удмурт калык понна но быдэс дунне понна. 13-тӥ южтолэзе Якшур-Бӧдьялан «Удмурт дунне» газетлэн кузьымез понна 28-тӥ ӵошатскон ортчиз. Со нырысьсэ радъяськиз президентлэн грантъёсъя фондысьтыз утэм коньдон чотын. Отын куасэн бызьылонъя ӵошатсконъёс ортчизы. Сое «Удмурт дунне» арлы быдэ ортчытыны тырше. Куас сюресъёс вылэ оглом 15 ёросъёсысь 200-лэсь трос спортсменъёс султӥзы. Котькинлэсь трос балл люказ Ярысь команда. Якшур-Бӧдьяос кыкетӥ интылэн луизы, нош куинетӥ басьтӥзы Пичи Пургаос. Газетлэн выль номерез потӥз ни, соин ик малпасько, тӥ сое одно ик басьтӥськоды, одно ик лыдӟиськоды нырысетӥ полосаын, нош шораз разворотын та соревнованиос сярысь пыр-почгес гожтэмын. Таиз конкурс тунсыко луоз удмурт анай-атайёслы но удмурт пиналъёслы. Сыктывкарысь Эжва ёросысь Коми культурая центр ялӥз «Северная краса 2022» конкурсэз. Онлайн ортчись конкурсэ пӧртэм калыкъёс пыриськыны быгато. Вожвылъяськонын асьсэдыз возьматозы анай кылзэс, калык сям-йылолъёссэс тодӥсь 5–14 аресъем нылпиос. Нылъёс даже, не нылпиос, но нылъёс гинэ. Конкурслы дасяно визитка, калык дӥськутэн туспуктэм но творческий номер. Куриськонъёсты келяно 20-тӥ южтолэзёзь. Вань ивор интыяськемын «Северная краса 2022» огинын ВКонтакте соцсетьын. Озьы ик таяз арняе Ижкарын «Мир VR-технологий» программая дышетскон кутскиз. Со улсын школьникъёс но студентъёс виртуальной но ватсам реальностьёсын тодматско. Нырысетӥосыз пӧлын центрын тодон-валанзэс будэтӥзы ини Ижкарысь пиналъёс. Соос кыӵе ке но татын секыт визьмо кылъёсын гожтэмын платформаосын, VR но виртуальной но ватсам ватсэтъёсты лэсьтӥсьёслэн уженызы тодматскизы пе. Озьы ик сайтын гожтэмын, та ужрадлэн сайтаз гожтэмын, мастер-классъёсы, дышетсконъёсы вань мылкыд карисьёс пыриськыны быгато шуыса. Соин ик малпасько, гуртысь школьникъёс но бадӟымгес, тросгес коллективе люкаськизы ке, татчы урокъёсы ветлыны быгатозы шуыса. Соин ик оскиськом, милям но вуоно ватсам дуннеен ужасьёс, разработчикъёс кылдозы шуыса та проектлы луыса. Ну, таиз уже ивор кызь тае вератэк, 14-тӥ южтолэзьысен, уйшорысен кунамы Инстаграм ужамысь дугдӥз. Роскомнадзор сое ворсаз Мета компания соцсетяз Россиын улӥсьёс сярысь урод гожъяны, соослы пумит мар ке кужмысь карыны косыны лэземез понна. Тунсыко но вотэсын вӧлмо иворъёс: табере Россиын асьмелэн Инстаграммы кылдоз шуыса, со Русграм нимаськоз пе. Ну, уг тодӥськы, кыӵе со луоз, луоз-а со, уз-а, но возьмасько, малы ке шуоно Инстаграмлы ми дышимы ни вал, со выллем соцсеть милемлы кулэ. Тодӥсько, кызьы тӥледлы, но мыным кулэ. Дуннеын вӧлмем соцсетьёс Россиын ужамысь дугдӥзы бере, мон верасько али Инстаграм но Фейсбук сярысь. ВКонтакте но Телеграмын пукыны уногес калык пе кутскиз, статистикая тоже данныйёсты учкыса, отын 40 процентлэсь, а мар-а, ӵемгес видео учкыны, клипъёсты учкыны ӧдъязы ВКонтакте пыр. И озьы ВК Групп ивортӥз, ICQ-ез улӟытыны дасяське шуыса. Озьыен, кин тодэ, нош ик ICQ актуальный луыны быгатоз асьмелэн улонамы. Ну, вакчияк верано ке, тани ваньмыз та арня ӵоже. Но мынам потэ тӥледлы тодады вайытэме. Даур ТВ-лы ӝоген тырме кык ар. Соин ик татысь, татын Вахрушев Вовалэсь кылъёссэ вераны кулэ. Гожтӥське группаямы, отын вань сыӵе тунсыко кнопка, кытын можно сётыны, висъяны коньдондэс, Даур ТВ мед пушъёс азинскоз но тунсыкогес мед луоз шуыса. Со сяна, 8-тӥ южтолэзе Эшъяськон юртын ортчоз бадӟым ужрад, отчы лыктозы удмурт егит артистъёс. Отчы но вань мылкыд карисьёсты ӧтиськомы миленымы ӵош Даур ТВ-лэн кык ар тырмонзэ пусйыны. А эшшо 1-тӥ оштолэзе. Али малпаськыны кутски, сурай дыр, 8-тӥ южтолэзе шуи ка, 8-тӥ оштолэзе, ваньмыз луоз апреле. 1-тӥ оштолэзе татын ик Эшъяськон юртын усьтӥське мемъёсын выставка, удмурт мемъёсын выставка. Отчы но быгатӥськоды ветлыны, учкыны, серекъяны, но асьтэлэсь мемъёстэс дэмланы Даур ТВ группаяз, заодно ик бамамы потэмын луозы. Озьыен, ваньзэ верай кадь, нош али мынам потэ дэмламе тӥледлы учкыны тунсыко TikTok роликъёсты, Соосъя валалоды, кин туннэ ми дорын куноын. А мне пофиг. Forever lips to my whistle. Come give me a tune. Deep throat when she blows my flute. Вы можете забрать мой бизнес, но не заберёте happiness. Bitch, это неправильно. В удмуртском языке нет слова «назад». У нас развернулся и азьлань. Озьыен, малпасько, та роликъёс пӧлысь троссэ тӥ адӟылӥды ини. Туннэ ми дорын куноын ТикТокысь шонер бамлэн кылдытӥсез, авторез, режиссёрез, актёрез, ещё кызьы можно на шуыны, уг тодӥськы, Вова Миннигараев. Ну, озьыен, Вова, кутскы верандэ, кызьы кылдӥз малпанэд ТикТокын аслэсьтыд каналдэ усьтыны? Кылдӥз как бы ачиз, ваньзэ снимать каро вал. Ну, конечно же, мон как бы тоже малпай вал, что ТикТок со кинлы, со, ну, дуракъёслы, кыӵе ке вот, ну, малы со мыным кулэ. Нош собере как бы снимать кари, выложить кари. Нырысетӥез видео хоккей сярысь вал, 1000 просмотров как бы сразу кылдӥз. А кемалась-а со вал? Со вал 19-тӥ арын. Правильно шуи? Вот, шонер, шонер, точно. Шонер, шонер. ТикТок мынам шонер гожтӥське. Вот. Собере, ну так, как бы снимать карисько вал, то снимать уг кариськы вал, как бы, кызьы, редко. Шер. Шер, вот, шер. Шер видео снимать карисько вал. Собере, ну, как бы лагерьын ужаса, нылпиосын снимать карыса, снимать карисько вал, быдэс гужем озьы снимать кари вал, и отын как бы 6000 пӧрмиз мынам подписчикъёсы. Но тон отын пӧрме лагерьын улон сярысь снимать ӧд вал? Да, да. Шонер. Вот. Тон отын кин луыса ужад? Мон педагог-организатор луи отын. «Заря», яра вал вераны, кытын? Да, яра вал. «Заря», да, санаториын. А со азьын Шундыкарын, между прочим, ужаз. Да, Шундыкарын, мынам нырысетӥ вожатый опытэ мынам вал вообще Вамышын. Точно. Кытчы мон сюри нылпи кадь. И вот, собере вожатый кадь луи, и вообще мыным туж кельшиз, и мон малпай, всё, мон ужасько вожатый луыса. Вот. Со бӧрсьы, значит, вал январь, кызьы январь? Толшор. Толшор. Толшорын, значит, туннэ мон тынад туж трос материал люкаськоз ини Инстаграмысь рубрикаяд. Да. Дышетӥськом удмурт кылэз шуыса. «Слово дня» мынам вань сыӵе рубрикае. Вот. Значит, толшоре снимать карисько видео, просто, значит, вань сыӵе тренд, и, ну, кызьы со даже шуыны уг тодӥськы. В общем, одӥг тренд, снимать карисько удмурт сямен сое берыктыса. И 50 000 просмотр со люка, вот. И, значит, мон малпасько, классно, комментариос но трос, подписчикъёс но как бы лыкто, и всё. Мон малпай, мон, значит, удмурт мемъёс снимать каро. И всё, значит, снимать карисько, снимать карисько, и реально аудитория будӥз, али 12, даже 13 сюрс пала ини, как бы, подписчикъёс, туж умой, мыным кельше. А видеосты кӧня адями учке примерно? Ну, 5000 али минимум учке, примерно. Вань видео, кудӥз самый популярный, наверное, кӧня меда, вот сейчас та цифраос. Али луоз экзамен. Кызьы Вова числительноез удмурт сямен вералоз. Малы ке шуоно, мон но соосын шугъяськисько. 760 сюрс. Правильно шуи, шонер-а? Ну, 760 тысяч? Да, со пала самый популярный видео, со как бы набрать кариз. Причём со видео вал, что мон шыным мынӥсько, значит, урам шорын, дыр, озьы дыр шуиське со. Мынӥсько и верасько: давай тон мыным комментарий гожтод, ну, сыӵе заранее малпан комментарий. Типа, кызьы удмурт кылын луоз берлань. Вот. Со, ладно, давай. Со гожтӥз. Собере, давай, говорю, снимать монэ кар. И мон верасько, что вот удмурт кылын берлань кыл ӧвӧл. Милям развернулся и азьлань. Всё, как бы простенький, номыр сыӵе трос малпаны кулэ ӧвӧл. И со самый мынам популярный видео луиз, вот. А вераез, вондерберез ачид шедьтӥд, яке со тыныд азьло кызьы ке вазиськиз? Ну, как бы мон сое тодӥсько вал кемалась, туж кемалась. Вот, со монэ шедьтӥз ачиз, лайк пуктӥз. Причём, как бы, отын 100 пала лайкъёс вуыло, ну, час ӵоже, может быть. То есть туж трос луыло. И солэн лайксэ мон прям сразу малы ке адӟи, и малпай, классно, всё, мон скриншот кари. Пока скриншотэз выкладывал Инстаграме, со гожтӥз ни. Типа, вот, давай. Ӵошен видео лэсьтом шуыса. Да. Ну, озьы дырыз гожтӥз просто мон ӟечок шуыса, прикольно. Уже мон ачим гожтӥ дыр. Давай снимать карыны. Собере трос-а соин ӵош видеос лэсьтӥды ни? Даже уг тодӥськы. Ну, сизьым пала мед луоз. Ну, трос. Ичи ӧвӧл. Самый популярный солэн аккаунтаз 300 сюрс пала люказ. Вот. Ну, вераны дыр кулэ, шонер канал чапак удмуртъёс, удмурт кылэн герӟаськемын, удмуртъёсын, ну, сыӵе серемес, как бы, не серьёзный, не этнографический кыӵе ке канал, а серем пыр, кызьы вераз ни Вова, мемъёс. Ну, али вот тани сыӵе югдур бере, тон же Инстаграмын но туж активно пукиськод вал, ТикТокын но огдырлы ӧз лэзе вал ӟучъёслы, яке али но уг лэзё видеосты поттылыны, кыӵе ке шуг-секытъёсын та ласянь пумиськид-а? Конечно, шуг-секытъёс али вань. Значит, нырысьсэ мон кышкай вал, что, ну, способ сразу как бы шедьтӥз, кызьы можно видео публиковать карыны, но мон кышкай, что заблокировать могут. Но собере мон малпай, ладно, если что, выльысен кутско, тем более мон вань одӥг чатын, кытын, ну, популярный, не популярный тиктокеръёс, но адямиос, кудӥз разбираться каро тиктокын, соос отын как бы тоже публиковать каро, и видеосыз не блокируют. Соин ик мон малпай, что тоже снимать каро али. Вот, кык видео публиковать кари, одӥгез 400 просмотр, мукетыз укмыс, как бы вот вань укмыс, тямыс, вот, тямыс пӧрмиз, значит, отын сюрс просмотр. Ну, как бы со нормально, но можно вал тросгес. Вот, шуг-секыт самый главный, мынам вообще кыӵе принцип тиктоклэн вал, что мон снимать карисько на лайте, на расслабоне, вот озьы можно, наверное, шуыны. Трос как бы аслым не выдумываю монтаж, просто, значит, басьтӥ, кытысь ке шедьтӥ звук, со звукез включить кари и, ну, ымме усьтыса верасько, мар отын звукын пӧрме. И вот озьы, в принципе, тросэз мынам видео снимать карисько вал озьы, и соос набирать каро вал просмотръёссы. Али озьы уг яра, потому что али кулэ заранее снять, заранее смонтировать, со бӧрсьы кулэ браузере потыны, отын уже кыӵе ке махинациос, али татын уг вера, махинациосты кулэ карыны. Ну, со махинациосты вроде лэзё. Ну, лэзё, но мон уг вера. Особо запретить каремын ӧвӧл, со понна ӟуч пользовательёслы номыр уз лу, пока что, шуо. Вот, вот. Мон сое верало мынам Инстаграма кулэ ке. Ага, нош Инстаграмад калык уз быгаты пырыны, малы ке шуоно, со амалэз уг тодо. Ну, тодо дыр ваньзы, конечно. Значит, пыре ТикТокам. Вот. Мар ещё? Комментарий гожтэ мыным ТикТокын, мон ваньзэ верало. Вот ещё сыӵе юан, тон Инстаграмын но туж активно же постил. Али но дыр постишь? Ну, да. Мон просто Инстаграмез пырсамзы бере амалъёс ӧй утча, малпай, мыным кулэ информационный детокс шуыса. Чидало-а мон арня Инстаграмтэк? Туж шонер, да. Но кызьы со происходит мынам? Мынам инстинктивно, иконкаез то кылемын телефонам, мон пукисько, Контактын маке кари, ужай, пытсай, хопс, и чиньы ачиз зӥбе Инстаграм шоры, бӧрысь, ой, уг усьтӥськы, ладно. И, в общем, мон со инстинктме али вормыны вырисько. Медам трос дырме интернетын ортчыты шуыса. Так вот, тон поттылӥськод видео, кызьы мон тодӥсько, тросэз но, в принципе, Инстаграмын азьланьто пукыны, кызьы ке воштӥськиз-а, ну, просмотръёслэн лыдзы, активностез калыклэн, малы ке шуоно, мне кажется, бадӟымез-то масса всё равно уг пукы Инстаграмын али. Ну, как бы да, озьы али, если сторис, уг тодӥськы, кызьы сторис, история удмурт кылын? Сторис. Сторис, озьы. Сторис. Сторис. Сторис луоз, да. Всё ж. Вот удобно, просто ударение берпуметӥ слоге пуктӥськод, но удмурт кыл пӧрме. Ещё озьы не а кариськод, а ой шуиськод. Сторис. Сторис. В общем, Машалэн пӧрмиз, мынам пока это. В общем, просмотръёс отын усизы, если азьло пӧрме вал 600 пала примерно в среднем, али 400 пала пӧрме. Ну, 30 процентлы кызьы ке. Ну да, примерно озьы. Аслам как бы желание мае ке выкладывать карыны пичигес луиз, потому что шуг секытъёс вань. Постоянно включать, выключать VPN, секыт, надоедает. Ещё и интернет сыӵе ӝог али уг ужа, кызьы до этого ужа вал, азьло ужа вал. Вот, соин ик, ну, кӧня ке мылкыд пичигес луиз. Но кызьы со мылкыддэ, кытчы со мылкыддэ направляешь, ТикТоке ик или просто тоже информация? Мукет уже, мукет уже, потому что али, ну, как бы, туж вроде трос потэ верамед, но просто уже сое, как бы, энергиез направлять кариськод, либо вераськод эшъёслы просто лично, как бы, через голосовые сообщения, кызьы со голос, кызьы. Куараен гожтэт? Куараен гожтэт. Ох, кызьы чылкыт удмурт кыл, чебер. Да. Ну, тани учкы, ещё Инстаграмын тросэз пукисьёс али выжизы Телеграме. Тодӥзы, Инстаграм ворсаськоз шуыса, но тросэз блогеръёс валазы, что Телеграмын Инстаграмын сямен ваньмыз уг ужа. Тросэз кутскизы озьы ик исторкаос вылэм записывать, со кружочекъёсы видеосты, туспуктэмъёсты, но Телеграм тоже кӧня ке мукетгес соцсеть. Даже не соцсеть, а мессенджер. Да, как бы озьы со луэ. Мынам тоже вань Телеграм-канал, на всякий случай мон сое тоже завести кари. Отын 70 подписчик кадь вроде. Отын, на самом деле, пока просто публиковать карисько. Уг тодӥськы, мар отын аудитория возьма. Даже если мон ачим, например, гожтӥськемын одӥг Телеграм-каналлы, кытын знакомая, по сути, кудӥз тоже, ну, блогер вал, как бы гожтӥськи, но мон, по сути, даже уг учкиськы, мар со публиковать каре. Просто адӟисько, вань сообщение, пролистал, всё, неинтересно, ворсай. Ну, мон малпасько, ваньзы озьы каро али. Ну, мынам сыӵе ик история, мон как бы кыӵе ке крезьгуро группаослы гожтӥськемын ке Телеграмын. Соос отын тоже, ну, чуж потто фоткаос отын, видеос, ну, со, ну, как бы, ну, соос люкето, просто, ну, со ӧвӧл кулэ мытасько, пролистывай, всё. Но мон каналъёсты, кытын текст, кытын иворъёс, кыӵе ке, мон соосты лыдӟыса пукисько. И вот сыӵе вань мнение, что, ну, не мнение, а как бы факт, Телеграм со больше текстъёслы сӥзем сервис шуыса, а Инстаграм со вал именно визуальный сыӵе суредъёслы. Шонер, шонер, да. Мӧзмиськод-а азьвыл Инстаграмлэсь? Арня тани почти Инстаграмтэк улӥськом. Ой, конечно, мӧзмисько, туж потэ нормально ваньзэ выгружать карыны ӝоген. Ну, али дыр тынад ваньмыз люкаськоз, люкаськоз. Инстаграмез выльысь усьтӥзы ке яке Росграм кылдӥз ке, отчы поттод ваньзэ тазьы ик сразу. Наверно, наверно, да, озьы ик луоз. Ну, учкы, тон ведь азьло кутскид вал YouTube бордысен. Мон сыӵе но вакытъёсты тодӥсько на. Ваньзэ шедьтӥзы. Ма, мон шедьтыны ӧвӧл кулэ, мон туннэ кӧня ар тодӥсько ни. 2014-тӥ, кӧня со пӧрме? Куать, тямыс ар пала тон тодӥсько ни, Шундыкарын ӵош нылпиос сямен ветлэмын на бере. Тӥ соку ӵапак туж активно Ютубе снимать кариськоды вал видеос, малы со уждэс куштӥды? Честно, даже уг тодӥськы ни. Туж трос затратаос дыр вал, ну, дыр отчы быре вал, и просмотръёс трос ӧй вал, кызьы потэ вал. А, мон валай малы, точно, точно. Ми эшеным кылдытӥм вал YouTube канал, вот, снимать карим, со бӧрсьы. Ма выллем видео снимать кариськоды вал? Мать ачид. Влог, значит, со, ну, кызьы улон пӧрме, значит, снимать карим вал кыӵе ке челленджъёс, популярный. Буяськыса супермаркетъёсы ветлӥськоды. Да, эн вера, эн вера, али ваньмыз со видео ӧвӧл ни. Так, мон тоже юри утчай вал, может, не эфире. Ворсамын, ворсамын. Донгом шуса люкетъёсы. Не, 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 как бы, мон заранее сое малпай. Вот. Ну, например, даже что вот супермаркеты, действительно, ми синъёсмес тазьы ворсаса, эшеным ог-огмес буям, и мынӥм ТРК «Столицае», супермаркетэ. И вроде сыӵе трос ми дыр быдтӥм, сыӵе вот, вот мон али точно отчы ӧй мынӥськы, вот буяськыса тем более, ну вот, кызьы можно сое озьы карыны. И... А тӥлед соку вал кӧня арес, 16, 17 котыр? 15 дыр, 15 дыр. Может, даже 14. И, в общем, вот ми озьы карим, и просмотръёс трос ӧй вал. И, соответственно, расстроились. Ну вот. Да. Со пӧрчи мон аслам валай, что как бы эшеным ещё как бы шуггес дыр шедьтыны снимать карыны, ачим снимать кари, мынам YouTube каналам, отын 300 подписчик дыр вал, в принципе, мыным тырме вал, но со бӧрсьы кутскиз учёба, дышетскон, со бӧрсьы ещё ЕГЭ. Соин ик мон малпай, что временно, мон пока снимать уг кары, но со временно туж трос мынэ ни, да. Ну, со временно вакытэ тырысен выль соцсетьёс кылдӥзы ни, кытчы можно. Вот соку вал бы ТикТок вообще, мон али татын, ну, пукысал, тон али, конечно же. Даня Милохин вӧзын кытын ке пукысал ни на. Да, да. Валамон. Вот тон али туж котькуд видео сярысь вераку, лыдпусъёс сярысь, прям точно лыдпусъёсты тодӥськод. Тон кинлы дышетскиськод? Экономистлы дышетскисько. Сразу шӧдӥське, лыдпусъёсты. Ну, а кызьы, самый главный показатель со же просмотръёс. Ну да, а комментариос? Ну, комментариос, отын же комментариосын уг гожтыны: «О, классный, мусо, тон мынам краше», или... Ну, соиз-то, конечно, тоже прикольно. Гожъяло озьы? Гожъяло вал. Ну, как бы, вот если раньше мынам Инстаграмын нылашкаос гожто вал, ну, шер, вот, шер гожто вал, то куке вал пик популярности, оштолэзь бере мар, толшор, толшор, правильно? Толшорез бере мар? Тулыспал. Тулыспал, вот, тулыспалэ вообще пик вал, туж трос гожтыло вал, мол, ӟечбур, кыӵе ужъёссы. Тодмотэм нылъёс. Да, да, озьы гожто вал. Вот. И как бы, ну, приятно, естественно, мыным. Комментариосын мон малпай, что вань вот адекватный комментариос, а вань неадекватный комментариос. И мон малпай, что мон просто ваньзэ лыдӟо, но отвечать каро только со комментариосты, кудӥз мыным кельше, да. Можно мон куро кӧня ке дэремдэ тупатыны микрофон, медам куараез урод кылӥськы шуыса. Всё. Момент. Вунэтӥм со вал шуыса. А воргоронъёс гожъяло? Воргоронъёс, вожаса нылъёссэс, может. Ну, не знаю, вот самый мынам серем комментарий, вот уг тодӥськы, кытысь со, но со гожтӥз вал, что Ижкарысь, ми снимать карим вал кыкнамы вот эшеным, кудӥзыныз YouTube канал тоже. Нимзэ можно дыр вераны? Яке уг яра? Яке мед со просто эш кылёз? Ладно, мед со просто эш кылёз. Инстаграмын адӟоды, ТикТокын тоже. Ну, кулэ же интрига луыны. Вот. Интрига кызьы удмурт кылын? Интрига. Интрига, бен. Вот. Нет, блин, шутка малпай вал. Вунэтӥ. Короче, вот луоз интрига, тӥ пыриды ке Вова доры, гожтӥськиды ке Вовалы, эшшо кыкетӥ краш асьтэлы кылдоз отын. Вот, Вова вот. Сяна. Солы, кстати, тоже, да, если нылашкаос мыным гожто, со как бы почти автоматически солы но, соос подписаться каро там. В общем, вот. А вот отын мужик вал уже, мужик прям, даже удмурт кылын со уг вера, со прям мужик. И со гожтӥз, вот ми кыкнамы снимать карим, мон вал как бы нырысетӥ фонын, со эше вал берам. И ми снимать карим, отын даже уг тодӥськы, мар сярысь вал со видео. И со мужик гожтӥз симпатичный задний фон. И вот мон уже всё, мон эшез уже отын серем кари ни вал. Ну, в общем, туж серем. А так, в принципе, соос маке трос уг гожъяло. Самый частый вот комментарий, что типа, мон тоже удмурт, мон Ижкарысь, мон Игралась. Кратко. Мон сыӵе-то, мон отын та, отын тон вал-а, мон вот Игралась, тон вал-а отын. Сюмси, озьы гожто. Ну, всё, табере трип кулэ луоз лэсьтыны шаертӥмы. Конечно, со мынам вообще прям супер кыӵе ке. Ну, учкы, мон тон Дэбес ёросэ вить нунал Дэбесын поснимаешь, ну, вить нунал со дыр трос, конечно. Вылэштыны кутскод, вань Дэбесъёс гожтӥськозы, бӧрысь мынод Яра, Яраос бӧрысь ваньзы гожтӥськозы, вот, бӧрысь сыӵе ик мынам план вал. Да, Даур ТВ но озьы ик ужа. Вот, сыӵе ик мынам вал план, мынам даже вал сыӵе амал, амал, мар со амал? Ну, способ, метод. Метод. А, луонлык, возможность, да? Возможность, да. Вот, луонлык, одӥг пол мынам тоже сыӵе слово дышетӥ. Вот, мынам вал малпанэ, не знаю, малы мон али сое кари, просто луонлык не подходит, со малпан мынам вал, лемлет малпан луоз, что можно гожтыны проект, кин гожтэ проект, учке мон шоры, что, значит, мон, ну, али, правда, TikTok шуген ужа, соин ик со пока на паузе. Ну, со луоз классный проект, если Русграм кылдоз, тон сое кылдытод, и чтоб сое раскрутить карыны, да, сразу, то есть, проект шуоз: «О, да, давай, молодец, раскрутишь». В общем, мынам вал, да, малпанэ, что вот мон эшеным районъёс кызьы луозы? Ёросъёс. Ёросъёс. Значит, кӧня соос милям? 25 пала. Вроде, 22 яке 24, 25 кадь. В общем, каждый ёросэ ми ветлом, снимать каром видео, параллельно юмор отын луоз и параллельно кыӵе ке, допустим, минутный видео, кытын ми вералом, мар та ёросын вань, то есть интересное, кыӵе серем, может, маке вань, может, кыӵе ке адямиосын интервью пичияк каром. Ну, то есть туж динамично ваньмыз мед луоз, чтобы сое учкыны быгатӥзы не только там Удмуртиын улӥсьёс, но и Россиын, как бы, и ваньзылы, чтобы мед интересно луоз. Ну, со же, в принципе, можно проект гожтытэк, грант утытэк, но асьтэлы кутскыны но гужем вырӟыны. Можно, уксё ӝог кулэ ук. О. Ну, как бы, кызьы можно, со же дыр, дыр. Ну, бен, дыр. Вот. А так, как бы можно, да, но нам, конечно, поттэ, но со, если вот спонсоръёс луысал, например, вообще супер луысал. Вазиськы тӥни со камерае. Вот, значит, спонсоръёс. Если тӥ али учкиськоды, вот мынам чебер, кин, мынам чебер ымныры. Гожтэ мыным, малпасько, туж потэ ветлэме Удмуртиын. Шундыен ӵош гожтэ маке. Без проблем. Гожтэ мыным. Ачид гожтэ. Тӧро Вадим Андреевич Крестьянинов. Номерзэ кельто эфир бере. Дык мон, тодӥсько дыр номерзэ. Ну, ярам со. Туж умой. Тон на сэре али ТикТокен гинэ дыр уд выриськы ук, со же не основной, шуом, сыӵе деятельность но. Всё равно. Кудӥз уж тон вераськод? Яке мар? Аслэсьтыд ТикТоктэ вераськод. Аслэсьтым ТикТокме. Ну, в принципе, да, мон али ужасько ТикТок продюсер луыса. Продюсер, малы ми дорын продюсер. Роман Дементьев бере да Влад Горжак бере куинетӥ продюсер та студиын туннэ. В общем, мон али продвигать карисько коммерческие аккаунты, яке кинлэсь ке личной страницаоссэс. Вот али вань милям кык месяц, ӧвӧл, не месяц, кызьы? Толэзь. Толэзь. Кык толэзь ужам ми одӥг предпринимателен, солэн производство вань, аслэсьтыз производство. Аслаз. Аслаз производство, вот, вань солэн. 200 подписчик ми солы лэсьтӥм, 2 миллион просмотровъёс, просмотр лэсьтӥм, просмотровъёс. Учконъёс, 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 точно. Мон падежъёсын пока ӧй эшъяськы. Тон же школаын дышетӥд ведь удмурт кылэз, дыр, прямо. Вот, самое главное, да, мон удмурт кыл школаын ӧй дышеты. Мон, Вова, как бы, Ижкарысь, Ижкарын будэмын. Да, мон как бы так, кызьы сюлэмысь мынэ, озьы вераськисько. Молодец, вот. Чебер. Мар ещё шуыны? Ну вот, 2 миллион просмотров суммарно ми солы лэсьтӥм, вань видео, кытын 1 миллион просмотр, вань видео, кытын 800 сюрс просмотр. Собере ми ужаськом тоже предпринимателен, соиз предприниматель Уфаысь, солэн аслаз шаурма точкаос, вот солы личный бренд, ӝутӥськом солы. Вот, отын тоже ТикТокын 700, ӧвӧл, 700 шуисько, 70 сюрс просмотръёс вань. И, ну, 10-лэсь тоже трос, 10-лэсь сюрс тоже трос просмотръёс тоже вань. А лагерьын уд ужаськы ни-а? Лагерьын мон недавно, толэзь, кыӵе толэзь? Толэзь уг ужаськы ни, соин ик вот фрилансер можно, наверное. Уд-а мӧзмиськы сэре нылпиослэсь лагерьын сыӵе атмосфералэсь? Яке татчозь вуыны вуиз-а ни? Татчозь но вуылӥз ни, и как бы, ну, мӧзмымон как бы всё равно вань али, потому что лагерьын, отын санаторий кадь тоже ужа со лагерь. Соин ик али отын пересь уд шу соосты, конечно. Арлыдоос. Арлыдоос, быдэ вот, да. Вуэмъёс. Быдэ вуэмъёс. В общем, бадӟым адямиос, вот, если вакчияк. Вот, али соос отын. Соосын секытгес как будто бы даже. Нылпиосын мон как бы гужем же, вот, гужем мон лыкто лагере, отын ещё кӧня ке ужало, собере отпуске и собере всё. Лагере, надеюсь, мон так вуыло гинэ, как бы постоянно уг ужа ни. А Шундыкаре? Котькуд гужем мынам вал одӥг юан. И каждый раз вал неудобно вераны «уг» шуыса. Ну, значит, ближе к датам гожтэ. Ну да, обычно шуод: «Ой, вазьгес гожтоно вал, мынам татын татасы уже съёмка, мон блог туре кошкисько, там тиктокъёс снимать». Гожтэ, гожтэ. Малпаськом. Юан вуиз. Дуно-а сылэ личный брендэз продвинуть? Дуно-а сылэ личный брендэз продвинуть тиктокын? Смотря кыӵе условиосын, кӧня видео кулэ луоз, кӧня... Ну, допустим, а кӧня видео кулэ, чтобы продвинулся бренд? Ну, 10-лэсь трос точно кулэ хотя бы наснимать, мар ке но. Ну, давай, допустим, 10 видео кулэ. Кыӵе показательёс будем учкыны, мар кулэ ключевое? Кӧня просмотр кулэ? Подписчикъёс кулэ, яке переходы Инстаграмме кулэ, яке просто просмотръёс кулэ? Ну, давай шуом, ну, грубо говоря, 500 подписчик, ну, 1000 подписчик мед луоз. 10 видео, 1000 подписчик. И 200 миллион. Ага, уж 200 миллион просмотр уз лу. А, ну, да, кстати, тыныд вопрос. Да? Ну, если вот мон огнам сое басьтысал, в принципе, ну, 10-эн, дыр, басьтысал. Если эшеным, кудӥныз, в принципе, ми ваньзы кариськом, то пичигес, чем 15, ми ӧм басьтысал. Но опять-таки кулэ учкыны, со юмористический луоз, яке сое прям кулэ луоз заморачиваться монтажен, там, ваньмыныз, там, саунд-дизайн, ещё кыӵе ке визьмо кылъёс. Вот, солэсь как бы можно ещё бадӟымгес басьтыны. Но мон верасал, что мон али, ну, как бы кутскисько гинэ, соин ик ценникъёс мынам туж пичи. А тӥ асьтэос ик видео, получается, монтировать но кариськоды, вань со видеосты малпаськоды, кыӵе со видео луоз но, кыӵе вакытэ сое поттыны кулэ. Да, получается, быдэсак идея, съёмка, монтаж, там, ваньмыз со ми вылын, собере, ну, как бы ми снимать кариськом, дась видеоез ми келяськом заказчиклы, со вера ини, умой-а, ӧвӧл-а, если что, мар ке но поправить кариськом и уже выкладывать кариськом. Валамон. И на будущее тынад кыӵе планы в ТикТоке? Вот кыӵе мечта тынад вал ТикТокын со каналэз усьтыку? В идеале, кӧня кулэ луыны подписчикед яке просмотред, яке мар кулэ луыны? Конечно, мечта нырысез вал 10 сюрс, потому что отын же 10 и К. К, вот. Со туж чебер, но али как бы мынам 12,8 К, 9 уже К. В общем, али, конечно же, потэ миллион. Конечно, как бы. Милям но потэ. Даур ТВ-ын сомында мед луоз шуыса, гожтӥськисьёс, учкисьёс. Ну, Контактын сомында луиз ке, али же Контактын 40 процентлы адямиос активногес пуко, видеоосты учко азьлолэсь, так что. Ещё юан, малы ВК клипъёс сыӵе удобноесь, комфортноесь ӧвӧл, кызьы Инстаграмын или ТикТокын? Малы ВК клипъёс сыӵе ӧвӧл удобноесь, кыӵе Инстаграмын но ТикТокын? ВК клипъёс али сыӵе визьмо ӧвӧл, дыр. Потому что ТикТокын вот уже ваньзы привыкли одӥг форматэн учкыны, отын как бы, ну, сыӵе ик видео вань ВК клипъёсын, но али вот, например, мон видеоез, кудзэ туж трос адямиос учкизы ТикТокын, мон сое вот сыӵе видеоез ик басьтӥсько, ВК клипъёссэ как бы пуктӥсько отчы, и просмотръёс ӧвӧл практически. То есть, мынам малпанъя, ВК клип али сыӵе ик визьмо ӧвӧл, да, как бы интеллект отын, механизмез. Ну, визьмо, имеешь в виду, не видеоосыз туж визьмоесь, ну, содержаниез, да, да, да. ВК-лэн системаез, кудӥз со видеосты тыныд дэмла учкыны. Возможно, кулэ мыным тросгес отын пукыны, тросгес видеос листать карыны, кудогес видео там отын лайк пуктыны, ещё, чтобы лента визьмогес луиз и мукет видео мыным предлагать кариз вал. Ну, как бы, али озьы. Вот уд-а малпаськы, тани мынам тоже сыӵе малпанэ йырам улэ вал, Инстаграм ворсаськиз, Фейсбук ворсаськиз, но милемлы усьтӥськемын, шуом, восточный рынок, грубо говоря, ну, тот же ТикТок. Уд-а малпаськы, ТикТок азьланяз, ну, Инстаграм тусъемгес луоз шуыса, то есть кыӵе ке но тросгес функционалэз луоз, не просто сыӵе вакчи видео, одӥг лента видеосын, а прям кыӵе ке но вал, да. Али соос, мынам малпанъя, ну вот, мон отын закрытый чатын пукисько, со платный, вот, отын прям туж трос экспертъёс, и соослэн вань, кызьы, эшъясько соос российский ТикТоклэн офисэн вообще, в общем. И отысь кытын ке мон лыдӟи вал, что али ТикТок туж туртэ мессенджер кадь луыны, то есть чтобы отын удобно вал гожъяськыны, не только видео келяд, одӥг сообщение гожтӥд и всё, а так прям, ну, как бы полноценно. Со бӧрсьы отын, конечно же, вань соослэн мылкыдзы кадь сторисъёс лэсьтыны Инстаграмын кадь ик, но ку со луоз, али пока ми ум тодӥське. Ну, просто соослэн али, шуом, со быдӟа бадӟым рынок, аудитория ӟучъёс, быдэс со быдӟа страна востребованный соослы луоз дыр со функциос, малпасько. Кин тодэ, оло, мынам но ТикТоке кылдоз. Но мон ТикТокын, прикиньте, татчы озьы пукисько. Уг тодӥськы, соин данъясько но, яке наоборот, тазьы верано, мон ТикТокын уг пукиськы, трендъёс сьӧры уг мынӥськы шуыса. Ну, мон верай, мынам информационный детокс. Мон шутэтскисько. Мыным тырме ужын иворъёс. Ну, озьыен, Вова, давай Даур ТВ-лы вить лайфхак, кызьы залететь сразу в тренды ТикТока. Кыӵе милем кулэ видеосты снимать карыны, чтобы сразу ТикТокын Даур ТВ сярысь мед тодозы шуыса ваньзы. Ну, мынам малпанъя, кызьы мынам вообще схема, али можете внимательно слушать. Давай, мынам сейчас ручкаме, схемая. Татын карандаш вань, гожто. Мон шедьтӥсько кыӵе ке тренд, кыӵе ке звук, кыӵе вань. Ну, тренд со звук, кудзэ тужгес но ӵем куто блогеръёс, блогеръёс, да. Бен. Ну, отын даже, пӧртэм, ну, просто как бы арлыдъем аудитория, соин ик мон. Да, отын можно учкыны сыӵе звукъёс, то есть отчы зӥбиськоды, отын адӟиське, кӧня клипъёс снимать каремын та звуке. Значит, вот, мон пуктӥсько со видеолы лайк, допустим, 10 видео сыӵе шедьтӥ, со бӧрсьы мон обратно, как бы, со видео усьтӥсько, быръисько со звукез, усьтӥсько камераме. Примерно идея малпасько, кыӵе можно снимать карыны соин. Обязательно мынам как бы юморен потэ сое кареме. И вот, например, ну, али можно озьы ик, как бы, прямо али можно вал мае ке снимать карыны, но мынам как бы ӧвӧл идеяосыз, даже ӧвӧл шаблонъёс, потому что... Быгатӥськомы снимать карыны. Просто тон запись экрана ӝуаты, нош милям бӧрысь учкисьёсмы но мед адӟыны быгатозы. Ну, мынам ӧвӧл идеяос, как бы. А, идея. Да. Можем мар ке туртыны. Давайте. Ӧтёмы студие Богданэз но, малпалом али огъя идея, кызьы снимать видео ТикТоке. Ну, в общем, вот, идея кыӵе ке кулэ, прям вот идея со даже важногес, тужгес но, чем качество съёмки, мон озьы шуысал, потому что вот со видео, кытын мон шуи, что удмуртъёслэн ӧвӧл берлань кыл, вань только азьлань, со даже вот ми сое снимать ТикТоке сразу карим, озьы категорически уг яра, кулэ снимать нырысь просто камерае, собере гинэ ТикТоке выкладывать карыны. Качествозэ сие, да? Да, качество, отын прям вот, пользуясь случаем, адӟито мынам телефонме, куинь камера, и всё равно ТикТок сииз быдэсак качествозэ, и прям мыным, ну, не то что стыдно, но прям обидно. Сыӵе чебертэм качество, да, но за счёт того, что умой идея, цепляющий, сразу интересно, как бы трос адями учкиз. И идея кулэ луыны сыӵе, что адями, то есть со кызьы вообще ТикТок ужа, со же краткосрочное видео. Адями вот перелистал ленту, видео тынад возьматӥське. И тынад буквально одӥг секунда, чтобы со ваньзэ учкиз, секунд, правильно мон шуи? Вот, в общем, 1 секунд, чтобы ваньзэ учкиз и малпаз, кулэ-а со учкыны тынэсьтыд видеодэ. Пумозяз. Пумозяз, да. Мынам обычно сыӵе, что кыӵе ке пичияк интрига. Например, кыӵе ке заход, что вот не ожидаешь, мар луоз. И кыӵе ке вот тон сыӵе, вот сейчас вот мон, например, тазьы учкисько, листать карисько, и мон малпасько, мар меда луоз, кыӵе меда луоз та шуткалэн пумыз. Вот. И как бы озьы мынам просмотръёс набирать карыло. Вот, как бы хэштегъёс пуктыны. Да, тоже юан мед кулэ, хэштегъёс «хочу в ре», «хочу в топ», пе ке, мар тон пуктӥське ТикТокын? Мон малпай, что особо кулэ ӧвӧл. Как бы вначале мон пуктылӥ вал прям удмурты. А со ужа кызьы ке? Ну, да, хэштегын тынад видеоос адӟисько. Нет, а именно хэштег «хочу в рек». Кудзэ ваньзы пукто, допустим. «Хочу в рек». По сути, со туж бадӟым хэштег, чтобы ужаны. Мон пуктӥсько «удмурты» и Миннигараев. Фамилияме просто по приколу пуктӥсько, просто так, чтобы потом вераны, что мынам там фамилия, фамилия мынам, кстати, нокин но до этого ТикТокын ӧз, видео ӧз потты, поэтому мынам как бы со личный мынам хэштеге, и прикол, что мынам вообще со вань, и ку отын луоз там, допустим, 10 миллион просмотров, мон кытын ке резюме гожтыса, там гожто, мынам фамилиын 10 миллион просмотров. Вот. А так «удмурты» мон гожтӥсько, чтобы ТикТок ачиз медаз ни малпаськы, чтобы со точно тодысал, что та видео удмуртъёс сярысь. Вот. Валамон. Ну, малпасько, юанъёс залын вань на но, ӧвӧл ни. Озьыен, малпасько, эфир вал тунсыко но пайдаё соцсетьёсын пукисьёслы. Но кызьы малпаськод, Инстаграм улӟоз-а асьме дорын, яке пыраклы со ми дорысь кошкиз? Инстаграм вот уг тодӥськы. Конечно, Китайын веразы, что отын ваньзы как бы Инстаграмын пуко, отын со быдэсак заблокирован, но как бы пуко VPN, через VPN. Милям вань ВКонтакте, конечно, умой альтернатива, отчы дыр вань, ну, не ваньзы, но тросэз мынозы отчы. Инстаграм, конечно, али как будто бы кутскиз на спад кошкыны, уг тодӥськы, может, мар ке но луоз, может, мар ке но малпалозы. Но как бы мынам малпанъя, конечно же, Инстаграм мед луоз, отын туж умой, мыным отын кельше вал. Ладно. Озьыен, малпасько, тунсыко вал реально эфир и пайдаё. Ну, мыным точно пайдаё вал, как бы, тодыны, кызьы ТикТокын, кызьы эшшо кытын ке всякий механизмъёс ужало. Но татын мон тодам вайылӥ ни блогерлэсь карьерадэ, но выпускмес йылпумъяломы дыр, кызьы шуод, удмурт клипен. Кудӥз, малпасько, чапак со дыр тыныд аккаунтэдлы ним но сётӥз-а? Шонер. Шонер, шонер клип сярысь, да? Шонер, да, «Шонер пияш». Тон же, пияш, конечно, тон же Улапала Бойлэн «Шонер пияш» кырӟанэзлэн, клипезлэн кизилиез. Ну, кизилиез туж громко. Громко как? Зол. Зол. Туж зол шуэмын, конечно, кизилиез. Мон кизили асме, это самое, уг. Ужас, ужас, али вань родственникъёсы, анай, атай учкозы но шуозы: вот, всё, дышетӥм тонэ удмурт кылэз, блин. Всё, да. Ага, стимул дышетыны солы, со удмурт кылын эфиръёсы ӵемгес просто. Солы сётоно «Даур ТВ-ын» рубрика, ну, на кыӵе ке. Вот соку точно удмурт сямен капчи шугъяськытэк вераськод. И вот, сётӥз-а тыныд, вот со, тон со клипын шудӥд кыӵе арын, 2015-тӥ арын дыр. Тодэмея. 15-тӥ, да. Со клип нимаське «Шонер пияш», тынад аккаунтэд нимаське «Шонер», кызьы со герӟаськемын-а яке ӧвӧл, вот. Со герӟаськемын, да. Мынам малпанъя, соку мон со отын сниматься кари вал, и сыӵе мон малпай, что шонер, шонер, что со сыӵе вообще туж умой ник, сыӵе им прям, шонер, со вакчи, со запоминающийся, наверно. Но как бы удмуртъёс шонер озьы ик шуо, нош ӟучъёс шонер, монэ шуо, шонер. Кызьы можно шуыны шонер? Шон Коннор, как будто кыӵе ке. Поэтому, ну, со нормально, удмурт дунне тоже ӟучъёслэн всегда. Ну вот, ну как бы со, да, как бы взаимосвязано. Мон даже малпанэ вал, что мон кыӵе ке ещё видеоклипъёс отын каро, снимать каро, но мынам, ну, малпанэ вал, что мон музыка снимать каро, записывать каро, но мон как бы кырӟанъёслэсь туж кыдёкын. Но малпанэд вал кырӟанъёс. Малпанэд, конечно, вал, да. Ачид кырӟан медӥськод вал-а? Рэп? Рок, поп. Лучше уг вера дыр. Малы? Хип-хоп. Ну, как бы мон ещё тодӥсько вал, Шонер Паул вань шуыса. Ну, А, точно. Соин ик мон, ладно. Мед со Шонер Паулоз, мон просто Шонер. Ладно. Тау бадӟым, учкисьёс, туннэ ӝуатӥды шуыса Даур ТВ-ез, удмурт арнядэс милемын ортчытӥды шуыса. Гожтӥське Вовалэн Инстаграм, ну, Инстаграм пукиськоды на ке Инстаграмаз, ТикТоказ, Контактаз, Контактаз маке поттылӥськод-а? Поттылӥсько. Контактаз. Даур ТВ-лы гожтӥське, но 8-тӥ оштолэзе лыктэ Даур ТВ-лэн кык ар тырмон ужрадаз. Озьыен, ӟеч луэ. Электроники диджейс но Ула Палабой. Шонер пияш, шонер пияш. Неважно, кытын тон али, Пурга яке Алнаш. Шонер пияш вӧзын котьку самой чебер нылаш. Шонер пияш, шонер пияш. А ну-ка вера, кин монэн али ӧвӧл соглаш? Удмурт пияш — со кужым но антураж. Вань машина но вань гараж, ваньмыз шонер пияш, шонер пияш. А ну-ка, чаль татчы, тон городской луид-а, мар-а, эн вера ӟуч сямен. Милям озьы уг яра. А ну-ка, шонер сыл, но кариськы рос-прос. Дак тон татысь ӧвӧл, ускемын берт барбос. Та пияшлэн эшез АК-47 калаш. Удмурт пияш ке тон, тон шонер пияш, шонер пияш, шонер пияш. Неважно, кытын тон али, Пурга яке Алнаш. Шонер пияш вӧзын котьку самой чебер нылаш. Шонер пияш, шонер пияш. Агай понна со дась жугиськыны куаш-куаш. Неважно, кытын со луоз, Можга яке Бумаш. Та пияшлэн эшез АК-47 калаш. Удмурт пияш ке тон, тон шонер пияш, шонер пияш, шонер пияш. Неважно, кытын тон али, Пурга яке Алнаш. Ойдо, братан, юом, туннэ ведь удмурт пати. Отын кырӟа вал кыӵе ке но Ула Пал, кстати. Да малы со кулэ? Кырӟалоз ке, кырӟалоз. Учке, пиос, кыӵе отын сыло ческыт нылъёс. Олле соос доры, может, мар ке пӧрмоз. А ну-ка, быръелэ, кин кыӵе нылашен эктоз. Соос пияшъёсын, опа, пападос. Али адӟом, эшъёс, и кин кинэ золгес жугоз. Али адӟом, эшъёс, кин кинэ золгес жугоз. Шонер пияшъёс, шонер пияшъёс, шонер пияш, шонер пияш. Неважно, кытын тон али, Пурга яке Алнаш. Шонер пияш вӧзын котьку самой чебер нылаш. Шонер пияш, шонер пияш. Спортивной костюмен, огшоры сапеген. Нылъёс доры ветлӥськод ӥсь планета мотикен. Куке вӧзад пуке чалмыт самой чебер нылаш, соку гинэ тон валаськод, тон шонер пияш, шонер пияш, шонер пияш. Соку гинэ тон валаськод, тон шонер пияш. Мар татын пукиськод? Мон кинэ вераськисько? Улонъя кин луиськод?